kajian pasiak, tahu lai bakarajoan. Sumbayang tu basubuah tu batagak. Oi, sumbayang basubuah batagak. Bagunciang basubuah batagak. Ah, kan. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمده ونستعينه ونستغفره من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Yang samo-samo kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat, angku mamak niniak alim ulama, imam khatib, cadiak pandai suluah bendang dalam nagari. Seterusnya yang kami hormati Bapak Ketua Pembangunan Masjid Istiqlal. Ambo kalau Istiqlal ko raso di Jakarta, sahabat putri. Satu-satunyo di Kota Padang, yaitunyo Masjid Istiqlal Binuang. Binuang ko namo apo, Pak? Namo kampuang Binuang Square. Apo tu? Binuang. Binuang C. Pakai C. Hah, pakai C. Oke. Selanjutnya yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, umumnya seluruh kaum muslimin dan kaum muslimat yang telah berhadir dalam masjid pada malam hari ini. Selanjutnya, para pendengar di media, mungkin itu ibu-ibu lah mulai siaran langsung apa-apa. Urang Binuang nan barado di Jakarta, di Medan, Pekanbaru, di Bali, di mana saja Anda berada, seluruh Indonesia kami sapa melalui YouTube. Ibu mungkin ingin maliek acara ko bisuak, silakan dibuka Muhammad Arief. Itu tulisannya. Bukan MHD, Muhammad langsung. Muhammad Arif TBS. Silakan di-like, subscribe, like and share. Alhamdulillah, ibu siko, ambo caliak, ambo mangarti dan paham dengan media sosial. Silakan ibu saksikan besok jam 10 pagi, adik-adik YouTuber lah mengeluarkan acara malam ini besok jam 10 di Muhammad Arif TBS. Insya Allah, Bapak. Tapi jangan lupa subscribe, Bu. Pertama utama sekali, marilah bapak-bapak dan ibu-ibu kita bersyukur kepada Allah Ta'ala. Berkat rahmat dan karunia Allah lah, malam hari ini kita bisa basamo-samo dalam masjid ini dalam rangka Tabligh Akbar Tahun Baru Hijriah. Untuk itu, Bapak Ibu, mari semua kita bersyukur dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, yaitu Nabi besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasul. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu yang kami muliakan, hijrah adalah pindah. Rasulullah pindah dari Mekah ke Madinah. Kalau awak urang Binuang, pindah dari tahun 1441, pindah 1442, apo yang harus kito buek? Bukan apa, apo. Lai ngarati Ibu baso Piaman? Oke, awak baso Piaman. Oh, maaf, Pak Gede. Awak baso Piaman bana nyo. Kalau ado nan ndak mangarati baso Minang, nah, silakan tunjuak tangan. Samo jo Kapolres Agam, Bapak Ibu. Kapolres Agam tu 20 kerta. Kiro yang buka ceramah di Kapolres baso Indonesia. Agak cemo, apa kalau tugas di Agam harus pandai baso Minang? Kalau kami di sekolah bahasa Indonesia, harus pandai bahasa Minang. Lalu dia Bapak Ibu yang berhormati. Kito orang mukmin umat Rasulullah, hijrah dari mana? Dari mana awak ka pindah? Apakah awak pindah dari Sumatera Barat ka Jakarta? Tidak. Kito pindah dari Padang ka Pariaman? Tidak. Kito pindah ka pesisir? Tidak. Maksudnya pindah ke mana? Maaf, bapak-bapak, ibu-ibu. Mungkin tahun 1441 kemarin, awak alun ado sato sumbayang lai. Ha, kini mulai wak sato sakali saminggu, Pak. Adilah, sakali saminggu kan alah juo tu pado indak. Yo, tahun patang ko dak ado, Pak. Azan urang di masjid, azan je lah. Hayya 'alas shalah. Kalau Masjid Istiqlal ko, Pak, azan ambo yakin sakilo sakaliliang ko tadanga azan, Pak. Tapi fakta dan kenyataan, hari Jumat masih banyak warga Binuang nan indak amuah ka masjid. Ada apa ini, Pak? Masih banyak warga di siko yang alun amuah datang ka masjid. Di sini perlu perubahan, di sini perlu hijrah, di sini harus pindah. Tahukah bapak-bapak, tahukah ibu-ibu, orang yang tidak sholat di atas dunia itu sebenarnya siapa? Kalau batanyo, Bapak Ibu, apo perbedaan awak dengan lain urang? Siko kan urang, tak nak? Mereka ngomong urang. Yo, kok agak ancak bahaso sih, Pak. Di solat ko lah, di sumbayang ko lah perbedaan antaro urang dengan indak urang. Itu bayangkan, Pak, samegah ko masajik, sagadang ko masajik, yang mambuek awak gotong royong. Dunsanak awak di rantau mangiriman pitih, pamarentah juo magiah sadakah, awak basamo-samo gotong royong. Kiro lah sudah masjid, awak ndak ka masajik doh, Pak. Sebenarnya Anda siapa sih? Sia awak sabana ko lah. Antah kok ndak ka mati. Kalau bacaliak kok ndak lamo ni ko doh. Lah bara, Pak Haji? Ka Makkah lah. Alah naiak haji. Lah 68 umua. Apo tu, lah mati dek ko. Kalau kami ni Pak Mudri yang masih mudo. Lamo leh. Oke, Pak Mudri ko babaliak 100 tahun ni mati lah, Pak. Wah, sanang urang mah mandangan, lamo ko pulai, Pak, mah. Ah, ini Bapak Ibu. Ambo terus terang sajo, Bapak Ibu, ambo ndak pandai bermanis-manis. Kalau seandainya kito ndak ka mati, Bu, kalau kito ndak ka pulang kampuang, kalau kito ndak akan kembali, silahkan ndak sholat, silahkan ndak ka masjid, silahkan tidak hijrah, silahkan tidak baca Quran, silahkan tidak mengaji, silahkan ndak sholat berjamaah, kalau kito ndak ka pulang. Tapi kok lai ka pulang? Cubolah kana-kana baru sanak. Kampuang awak kiro-kiro di Duya ko kampuang awak apo di akhirat? Kana-kana lalu di Duya kampuang awak di akhirat. Di Binuang ko kampuang awak kati ko dak? Di Padang ko kampuang awak? Ndak, kampuang awak. Wa bil akhirati Amak lah barambuik, Haji? Alah tujuah. 70 ah. Tujuah, Mak, Mak. Lah banyak tambahan, Mak. Nabi umua 63, Mak lah 70 ah. Kalau lai 100 umua Mamak bawa. 100 yo, tingga 30 aja, Mak. 30 tahun tu ndak lamo dulu sanak. 30 tahun, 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 29 tahun dari 30. Bara tingganyo, Bapak Ibu? Ndak ado urang tamaik SD awak siko surang lah, nah. Masa 30 dietong ndak tantu, kan bodoh bana awak tu. Artinyo, batua dijajah awak dek Balando, kini dijajah dek Cino lah, yo. Masa itu ndak tantu, batua kanai jajah tadi. Tu Jokowi nyo lah kuruih kayak gitu di depan. Mamikian nasib awak. Awak jahek nah, kayak lah kuruih bagigih, kayak lah mulai gak dua kundiang paro. Ibo awak dek kayak gitu ni. Iyo, Pak, kalau dipikia Jokowi ibo awak dek. Iyolah. Sabanyak ko presiden kan inyo nan paling kakuruih ni. Iyo, iyo, dari corona lah, sagalo macam lah, banyak macam lah, tak ada pikir, eh. Alah, iyolah. Ulang ya, umua bapak wa tingga 30 tahun lai. Tahun, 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 29 tahun, bara tingga lai? Satahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan, minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu, ari, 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 6 hari, bara tingga lai? Sahari samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Ni, ni, ni. 59 minik, bara tingga lai? Saminik, tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Ingek tu sanak ambo sadoalah, eh. Sadatiak ka pai, Pak, sadatiak ka pulang, ibu-ibu. Allah ndak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako tantangan, eh, Pak. Tu mako sering ambo mangatokan, jan mudah saja mati. Kini kan ado lo urang bapak-bapak, sumbayang indak, puaso indak, mangaji indak, ka masjid indak, ai inyo lo nan mati dulu. Ko apak ko rajin ka masajik, nan mati lo. Ai inyo nan mati, Pak. Sebenarnya ada apa? Mati gampang saja boleh, tapi mati itu perpindahan bahasanya, Pak. Kalau awak Padang ko mati atau maningga bahaso, si anu lah maningga. Tapi kalau bahaso nasional, mati itu boleh dikatakan pulang kampuang. Caliak ibu dengan naluri. Kalau pulang kampuang urang dari Jakarta, Jakarta sanak awak rantau, pulang dari Jakarta, apo dibawai pulang, Bapak Ibu? Apo oleh-oleh dari Jakarta? Dodol. Kalau pulang dunsanak awak dari Medan, a dibawa? Salak. Kalau pulang dunsanak awak dari Pakanbaru, a dibawa? Aneh. Kalau pulang dunsanak awak dari Padang, a dibawa? Kuang. Kalau pulang awak di dunia ka akhirat, a dibawa? Lamang apo? Sumarang malatuih je bibianyo lamang. Masya Allah. Dah lamang doh. Ayo, amalan sholihan mutaqabbalan. Amal soleh yang diterima oleh la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Siap-siap tu sanak ambo. Tak lama lagi. Hidup di dunia ini takkan lama lagi. Jadi, baa caro ko? Sabalun iduik batuka jo mati. Sabalun dunia batuka jo akhirat. Sabalun batuka dunia jo akhirat. Sabalun batuka iduik jo mati. Pastikan anda siap. Awak lah pasti, Bu. Travel datang jam 3. Awak ka barangkek. Sabalun travel tibo, wajib siap. Kadang-kadang lah tibo oto travel, tiriring, tadat, barangkek lah, Bu. Tunggu lo, Pe. Urang awak tasakuik ni tacubadak baru lai. Mamanjek cubadak lo dulu. Alah, ilah, ilah, ilah. Oto siap baputa-puta. Siap, Bu, sampai lah, Bu. Tunggu. Ah, masih lucu ya, kalau anta sampai lo kutang ada tadi pada. Alah, Maksudnya apa? Maksudnya, Bapak Ibu, lah tibo wakatu mati, awak tergesa-gesa, ibadah tidak ada, doso banyak. Oleh sebab karena itu, jamaah Masjid Istiqlal Binuang, pastikan sebelum berpulang ke rahmatullah, momen hijrah ini, mari kita pergunakan untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah. Apa yang kita cari dari dunia, Pak? Kekayaan, bantuak e jo kayo je, Pak. Caliak. Wali Kota Padang, Pak Ansurullah. Masih ada Bapak, ya? Pak Yedi Ansurullah. Pak Ansurullah. Namonyo Mahyeldi, nak kenal dak? Nyo ka mancalon jadi gubernur Sumatera Barat, bapasangan dengan Pak Kodri, salah. Ambo ni diajak bapasangan, ambo ndak amuah, awak ka kalah aja ya. Ya, kalau ambo mancalon tu jadi wali gubernur, Bapak Ibu, tu baa lo caro lah tu, Tuanku. Sedangkan Abdul Somad manjadi presiden di bawah Prabowo, ndak amuah. Apolai awak urang Pakiah Piaman, Bapak. Ambo kan urang Pakiah je, Pak. Cuma dek elok urang kampuang panggil Tuanku. Gala paling tinggi di dunia ko Tuanku bae. Asal kato Tuanku tu tuan. Tambah ku, tuanku. Ndak tuang doh, Pak. Ado lah paja batungku, tungku, tungku je. Awak nak jadi tungku. Ndak tungku doh, tuan. Tambah ku, tuanku. Ndak tuanku lah. Sia siang je dia. Ah, jadi ambo tinggi pangkek ambo, Bapak, tu nak ambo jadi wali kota dah. Nak jadi wali gubernur ko murah, ko jadi poro jadi tuanku kan. Jadi gubernur murah, jadi presiden murah, jadi bupati murah, jadi polisi murah. Jadi tuanku payah. Ndak amuah sumbarang urang ado, Pak. Dipiliah Pak Kodri jadi tuanku, ndak bisa. Wah, sapakai urang main buat Pak Kodri tuanku, ndak bisa. Jadi tuanku pondok pesantren, Bapak Ibu. Nah, kini kita caliak kaji. Dunia hanya sementara. Cek lai, Bu, dunia ini hanya fatamorgana, Pak. Fatamorgana ini, ibu-ibu tahu bana, kalau ari jam 2 siang, dicaliak di aspal tu dari jauah, Bu, ado bantuak aia bantuak e. Di aspal tu dari jauah bantuak aia bantuak e. Tibo wak sinan aia tu ndak ado e sabananyo tu. Itulah dunia. Kok kayo awak di dunia, Tuanku? Bantuak kayo. Kok tinggi pangkek awak, baa, Tuanku? Bantuak bapangkek. Kok gagah ganteng bantuak ambo ko, baa? Bantuak e je kali. Sabananyo ndak ado e kali. Foto yo ni gagah. Gagah lo lah, Pak Budi. Foto yo kan gagah. Tu foto laki ni lah. Oh. Di asli nak bagah dek gue. Apo nak gagah itu lah, cak tadi manyoting baliak. Kecek dek awak nak gagah, tapi awak di shooting aja ni. Kecek dek awak nak gagah. Eh. Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana Anda suka. Rancak lagu ko. Kini lagu urang indak. Sakit. Sakit, sakitnya tu di sini. Suamiku kawin lagi. Ah, lagu setan ah. Rancak lagu dulu deh, Bang. Ambo takana lagu tahun 70-an tu, ambo alun lahia deh, Bang. Rancak lagu zaman ando ande-ande ko lah. Baju satu kering di badan, takkan luntur cintaku padamu. Pagi makan, sore tiada, takkan pudar cintaku. Tantu lo dek ambo. Ambo lah tuo ni, tantu lo lagu cinta. Oke, Bapak Ibu, lai talok dek awak mangaji laki 9.30 ni, Bu? Siap. 12 mambunuah lo, Pak. Sadang 12 mati lah boreh. Ngaji tu kecek Abdul Samad jam 1 jam. 60 mililiter. Nah, ko kalau di Agung 9.30, jam 10 sudah. Kita harus caliak, Bapak Ibu, bagaimana proses pindah. Apa keistimewaan bulan Muharram ini? Bulan Muharram, Bapak Ibu, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat Nabi Adam alaihissalam. Allahumma ya qabila taubata Adam alaihissalam yauma Asyura. 10 Muharram diterima taubat Nabi Adam. 10 Muharram, Nabi Idris diangkat ka langik, Pak, sampai ka surga. 10 Muharram, Nabi Nuh mendarat kapalnya di bawah, di Bukit Judi. 10 Muharram, Nabi Ibrahim keluar dari panggangan api Rajo Namrud. 10 Muharram, Nabi Ibrahim dipanggang. Ni tarang, Bu? 10 Muharram, Nabi Ibrahim keluar dari panggangan api Rajo Namrud. Dipanggang, keluar 10 Muharram. Nabi Yusuf bertemu dengan keluarganya 10 Muharram. Nabi Ayub sembuh dari penyakit menular, sembuh daripada penyakit kudis berat, 10 Muharram. Nabi Musa membelah lautan dan tenggelamnya Firaun laknatullah juga 10 Muharram. Nabi Daud alaihissalam diterima taubatnya oleh Allah juga 10 Muharram. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibantu, ditolong oleh Allah hijrah dari Makkah ke Madinah juga 10 Muharram. Jibril, Mikail, Izrail, Israfil dijadikan oleh Allah juga 10 Muharram. Langit, bumi, aras, kursi, luah dan kalam, surga dan neraka dijadikan oleh Allah juga 10 Muharram. Kiro-kiro, Pak, mode tu kehebatan 10 Muharram, apo kiro-kiro yang harus kito buek, Pak? Apakah cukuik dengan tabligh akbar ini saja? Tidak, Pak Putri. Tidak dengan ini saja, Bu, ya. Bapak-bapak, mandeh-mandeh, ibu-ibu dunsanak ambo yang hadir, bapak-bapak, pemuda. Cukupkah untuk memperingati diterimanya Nabi Adam taubatnya 10 Muharram dengan tabligh akbar saja? Tidak. Cukupkah dengan tabligh akbar kita peringati Ibrahim keluar dari api Rajo Namrud? Tidak. Cukupkah dengan tabligh akbar saja kita peringati Nabi Daud diterima taubatnya? Tidak. Cukupkah dengan tabligh akbar saja kita peringati mendaratnya kapal Nabi Nuh di Bukit Judi 10 Muharram? Tidak. Terus apa yang harus kita buat? Qala Rasulullah, "Man sama fi asyara Muharram," barang siapo nan lai berpuasa di hari yang ke-10 bulan Muharram, ghufira lahu, Allah ampunkan dosonyo salamo satahun. Iko nan ka dibuek pakok liamuah. Bilo di Kota Padang ini sahari Muharram, ya, Pak? Tahun baru Islam tu saharinyo bilo? Tanggal bara sasuai tanggal merah, Pak Kudri? Tanggal bara, Pak? 20. Berarti hari Kamis, Pak, nak? Berarti hari Kamis. Kalau hari Kamis sahari bulan, kapan 10 Muharramnya? Atau wak ka poso, Pak? Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Lah bara hari kini ko, Pak? Berarti besok. Pas bana momennyo ari kini awak mangaji, bagi dunsanak ambo, ibu-ibu, bapak-bapak yang pengen mendapatkan fadilah amal 10 Muharram, besok sama-sama dengan saya berpuasa. Lai talok puaso bisuak, Bu? Oi, bapak-bapak, ibu-ibu, lai talok puaso? Rancak bana kini awak acara ko, Pak. Langsuang bisuak diamalkan. Apa isi puasa? Rasulullah tu, Bapak Ibu, dari Makkah tu tibo di Madinah. Tibo di Madinah, didapatkan, Pak, di Madinah tu urang lagi puasa. Urang Madinah tu alun Islam lai, Pak. Alun Islam lai, Pak, tapi nyo lah puaso. Urang Madinah tu dek jahiliah wakatu tu, unto e, Pak, digantuangan. Unto e puaso. Kalah lo urang Padang dek unto urang Madinah. Unto e puaso, Pak. Kambiang kibas dikuruang. Semua binatangnya dipuasakan. Pas tibo Nabi, dicaliak dek Nabi sadang puaso, kato Rasulullah, "Maza yauman?" Eh, orang Madinah, ini hari apa? Kenapa engkau berpuasa hari ini? Kecek Rasulullah kabake urang Madinah. Kecek urang Madinah, "Ya Muhammad, tahukah engkau hari ini Fir'aun laknatullah ditenggelamkan 10 Muharram? Daud diterima tobatnya 10 Muharram." Tahu ndak urang Padang, apo doso Nabi Daud? Apo doso Nabi Daud, Ibu? Kok Nabi Adam tahu ado doso je ndak? Ado doso Nabi Adam. Mamakan buah khuldi. Kalau Nabi Daud, apo doso? Sia tahu? Ndak tahu Ibu doh. "Wa ya ghafira dzunuba Daud alaihissalam yauma Asyura." Wahai orang yang telah menerima tobat Daud alaihissalam yauma Asyura. Apo doso Nabi Daud? Nabi Daud ini seorang raja. Istri Nabi Daud ini sudah 99 orang. Awak ampun lai awak bara urang istri, Bu? Ciek baru nyo nak. Rencana kaduo ibu lah berang se. Lu manga-mangai bapak, ado rencana baru nyo. Ibu, ambo tunjuak rumah, ambo yakin bana Pak Kudri. Bapak, bukan Pak Kudri, semua bapak, dunsanak ambo siko mamak-mamak. Ambo tahu bana, seluruh perempuan ini pingin bana masuak sarugo. Kosong ni lah bisiak-bisiak jo pulai tu, ciek. Terus lah masuak sarugo lah tu, mah. Lah bantuak bisiak-bisiak nyo, awak bisiak nyo. Beko tibo rumah bisiak ni, mana tu? Awak ni babisiak nyo. Apo dibisiak lagi? Beko rumah babisiak je deh. Ah, tak ngerti wak ni. Beko ya, Bu, ya. Beko, padahal kalau radio bisiak-bisiak, laki pagi. Laki makan sahur, silakan bisiak juga, tu. Diulang lagi, ya. Aduh, jocek dah. Tes, tes, tes. Apo ni? Astagfirullahalazim. Bapak Ibu, ambo yakin bahwa seluruh sanak ambo ibu-ibu penuh semangat. Ambo yakin Bapak, ibu-ibu ko pingin bana masuak sarugo sadolah. Iyo, ingin masuak sarugo ibu sadolah. Ambo tunjuakan teori ibu. Liek muko ibu mancuboan. Lahia je lah dulu lah yang bawa. Bahagiakan suamimu di hari tuanya. Baa caro itu? Dah, nan ma nan indak basuami cari nah. Taraso awak tu basuami luko, baa caro itu? Tanang lah, ibu kan masih muda, dia mau cari dia kok. Penting masuakan namo sarai KK jo KTP. Nah, bisuak piliah ibu leh. Ah, ibu lo, lewat namo suami lo, baa caro itu? Buka-buka cuki deh tu. Ah, Bu, apo caro ibu, ah? Ibu tadi kalah muanyo, Pak. Kalau ingin masuak sarugo, Bu, eh. Lah tuo suami, ah. Awak lah tuo, kalau suami umua 60, 70 masih bisa pakai. Masih siap. Kalau awak umua 60 ndak bisa lai doh, ndak ado pangana awak ingkileh doh. Apo ni bukan iyo ndak? Iyo ajo lah. Kalau kami wah lah umua 70, 60 masih bisa dipakai. Tanyo lagi Mak Haji ke ndak? Angguak-angguak. Angguak-angguak. Apa, Pak? Apa itu? Aku. Kini ambo lah tuo, Pak. Kontrakan awak di Pakanbaru masih manarimo. Anak lah tamaik kuliah di Baiturrahmah sadoalah, eh. Si Buyuang lah jadi polisi, si Dewi tu lah jadi bidan. Ah, kontrakan awak banyak, ladang sawit awak di Pasaman masih manarimo, samantaro pensiun apak kan masih manarimo, Pak. Iyo tu baa, kok baitu baa nyo, Pak, dek ambo lah tuo, itu si Desi tu ampulai maningga patang, Pak. Anak e surang baru, Pak. Kok nikah apak jo si Desi tu, Pak? Lo tantu lo kami ka manolak itu. Ini namonyo manyanggakan suami di ari tuo. Kok indak, malam minggu suami masuak baju ka dalam, nyo lah sentimen. Baa masuaknyo baju ka dalam, kama lo itu? Kama den? Ndak buliah gagah awak laki-laki. Caliak baik-baik, ka pai tadi dipiliah dek rumah baju. Nah, itu baju lo baju kuniang, lah pakai ancak se. Ambo tu nak ka pakai baju itam tadi tu, ah. Baju kuniang lah, sabab urang banyak ancak-ancak sinan tu mah. Kalau baju itam tu urang tuo-tuo tu nyo. Kalau kuniang tu kan ndak ancak, urang bilang. Hai. Ah, tu istilah bapak ibu di sana kan suami. Nah, jadi Nabi Daud ini, Ibu, istrinyo 99 urang. Malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraiah. Suatu ari Nabi Daud pai ka tapi aia. Batang aia lah. Tibo di batang aia, basuo dengan wanita cantik. Ditanyo Nabi Daud, "Ya perempuan, man anti?" Baso awak e, "Perempuan, kamu siapa sih?" Masya Allah, junjungan Nabiullah. Wahai Tuan Rajo Daud, masa ambo ndak tantu dek Rajo? Iyo, siapa engkau? Aku ini istri Oraya. Oraya yang bakarajo di istana? Betul. Oraya itu adalah panglima besar engkau, panglima angkatan bersenjata engkau. Oh, berarti engkau istri Oraya? Iya, betul. Oke lah, pai Rajo Daud ka istana. Tibo di istana, dipanggil ajudan. "Ajudan." "Ya, siap, Tuan Raja." "Panggil Oraya ke sini." Panggil Oraya. "Saya, Tuan Raja, ada apa?" "Oi Oraya, kamu sebagai pemimpin perang, panglima angkatan bersenjata, maka hari ini ambil tentara 1.000 orang, pergi engkau ke tepi barat yang posisinyo kini tu Yerusalem tu, Pak. Yerusalem kini. Tabek Baitul Muqaddas kini. Berangkat, siap, Tuan Raja. Dengan syarat, wahai Oraya, engkau kalau di medan perang, berdiri di depan. Kalau parang tagak di muko sakali, mati bilo gati tu. Ni paham urang ni, ngarati baso e ko. Oraya ko disuruah parang dek Nabi Daud, tagak di muko sakali. Nomor bara mati kalau tagak di muko parang? Oh, satu mati, eh. Baru mulai je parang, baru je, Pak, mati Oraya. Pulang utusan, "Tuan Raja, ada apa?" "Pimpinan kami telah meninggal, Tuan Raja." "Oh, berarti Oraya sudah meninggal?" "Sudah, ya. Balik pulang semuanya, amati parang tu." Lah mati Oraya, lah pulang balik. Malah canggih diplomat, eh. Diplomatik pemikiran orang Daud. Alah, lah maningga Oraya. Istri Oraya pai ka istana lai. "Junjuangan Tuan Raja, ada apa?" "Baa ka ambo ko lai? Suami ambo lah maningga." A kecek Rajo Daud, "Oh, tanang e lah kau. Kalau lah maningga ampulek suami kau, sabanyak ko urang ganti e, ko ganti e, bah." Ditunjuak e diri e, ko banyak urang ganti e. Akhirnyo, Bapak Ibu, nikahlah Nabi Daud dengan istri Oraya. Lah bara istri e, Bu? Oi, lah bara istrinyo? 100 istri. Manga Allah Ta'ala mancaliak Nabi Daud ko agak lain model e. Disuruah dek Allah Jibril jo Izrail bacakak di laman. Di laman istana Daud batinju baduo urang. Sadang bacakak baduo, tibo Daud. "Hei, apo kalian bacakak di muko istana? Ada apa?" Kecek Jibril, "Wahai Tuan Raja, cubo pikia, Rajo. Paja kawan ambo ko, Rajo, kambiangnyo lah 99 ikua. Kambiang ambo sikua barunyo. Kambiang ambo tu juo nan diakannyo amuah mambunuah ambo. Nan ma nan salah agak ati tu, Rajo Daud?" "Eh, kamu memang lah 99 kambiang engkau?" "Iya." "Engkau sikua?" "Iyo." "Tu manga kambiang urang nan sikua tu juo, angkatlah tu 99, dek aman." Kecek malaikat tu, Nabi Daud ndak tahu bahaso malaikat tu. "Iyo, katuju lo dek ambo, baa lah junjuangan." "Ah, salah engkau. Engkau lah 99, punyo urang ciek, itu juo nan baakan. Jadi ambo salah tu junjuangan?" "Iya." "Kalau ambo salah junjuangan, mokasih Rajo Daud, Allah menghukum seseorang akan dirinyo sendiri." Malaikat itu ilang dek. Malaikat itu ilang, baru Nabi Daud sadar. Maso istri lah 99, istri Uriah surangnyo, sampai diakannyo dibunuah Uriah, Bapak, dengan manyuruah parang. Mulai sadar Nabi Daud, lansuang lari ka pakubuan Uriah. Sujuik di pakubuan Uriah, minta ampun, minta maaf. "Uriah, maaf anak Uriah." Lah 40 ari lah balumuik siko, buah. Lah lumuik siko. Lah naiak umpuik aka ka pungguang, sujuik di pusaro nak Uriah, minta ampun, minta maaf. Kalua Uriah. "Ya Rasulullah, ada apa?" "Ah, maafkan ambo, wahai Uriah, maafkan ambo." Kecek Uriah, "Apo salah junjuangan minta maaf ka ambo? Pokoknyo maafkan je lah ambo." Ndak bisa doh junjuangan bamaaf je, ndak tantu juo pangka tu bamaaf je, baca doh. Sabuiklah ka ambo, apo doso junjuangan? Doso ambo, wahai Uriah, manyuruah engkau baparang. Manyuruah parang manga lah badoso? Tuan kan raja, ambo tantara, suruah parang biaso e tu nyo. Ndak itu masalah doh, wahai Uriah. Ambo suruah engkau parang, supayo engkau maningga, istri engkau ambo ambiak. Oh, jadi kini ko istri ambo, ah? Istri ang tu lah den nikahan kini. Oh, kalau itu masalah, ndak bisa bamaafan tu doh, wahai Uriah. Ah, itu mangana Daud, ndak bisa bamaafan tu doh. Batambah mamakiak Daud, pai. Baa caro e ko lai, Uriah? Baa caro e ko, andai ambo isi malah ko limbago, ambo tuang malah baa ka baa, ampunan, maafkan ambo, Uriah. Siap, kato Uriah. Dengan syarat, Tuan Rajo bangunkan musajik di tampek tabunuah ambo. Di ma tabunuah, Pak? Di Palestina, di Yerusalem, dakek Baitul Muqaddas. Sampai hari ini, Bapak, Musajik Baitul Muqaddas ko mambangun partamonyo Daud alaihissalam sabagai tando kapado Uriah, mambangunkan masjid di tampat terbunuhnya Uriah. Sampai hari ini, tanah itu tanah Yahudi. Tapi diwakafkan kapado Islam. Bukti apa? Bukti itu mah musajik badiri sinan, Pak. Tando urang Islam punyo. Sampai hari kiamat, Bapak Ibu, urang Yahudi takkan pernah sanang mancaliak Bapak Ibu. Sampai kini, Yerusalem, Baitul Muqaddas jadi perebutan dek urang di Israel sana. Ini Nabi Daud ditarimo tobaiknyo 10 Muharram. Baa caro maingek angku puaso bisuak? Ambo yakin, Bapak Ibu, 30% pendengar malam hari ini puaso bisuak. Yakin ambo. Ambo partamo bana puaso tu. Kok ka talalok ge ambo ndak makan sahur ge, Pak, ambo kaye jo puaso bisuak, Pak. Sakurang-kurangnyo ambo puaso laki 6.30 lah. Yo, 6.30 sanjo, nah. 7 pagi samo urang jo indak, yo. Lah, jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang ambo hormati, ini adalah satu momen terbesar, 10 Muharram, di mana Hasan dan Husain, anak Fatimah, cucu dek Rasulullah, Ndak payah urang bacakak di media, sabagian nan mancari tabuik haram. Si Ijal Fatullah mangecekan haram. Muhammad Arif mangecekan indak haram. Kenapa ndak haram? Karena tabuik itu tradisi. Tradisi itu kebiasaan. Pi dek mancaliak tabuik, tingga sumbayang zuhur, tingga asar, tingga magrib, iko yo haram, maninggaan sumbayang nan haram, tabuik e masalah doh ko. Tabuik tu kebudayaan, kebudayaan tu maksud e kebiasaan urang Pariaman sakali tahun mambuang tabuik. Kalau disangkuikan jo agamo, yo haram, Pak. Sabab perbuatan orang Syiah. Kalau itu, Nabi Muhammad cucunyo terbunuh 10 Muharram, Bapak Ibu, yo. Di ma tu? Di Padang Karbala. Baa caro maingek iko? Ndak ado cara lain kecuali di hari 10 Muharram itu, perbanyaklah ibadah, perbanyaklah puasa, perbanyaklah bertobat, perbanyaklah bersedekah, perbanyaklah mangana diri. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Semua. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Selesai, Bapak Ibu. Kini kito tingkekan. Dengan 10 Muharram ini, Bapak Ibu, kito hijrah. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Faman yaf'al zalika faulaika humul khasirun. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu tertutup kepada Allah. Jan talampok di awak Allah, Bapak Ibu. Jangan lupo kapado Allah, kaum muslimin. Gara-gara mauruik anak, gara-gara mauruik arato, gara-gara mauruik pangkek, gara-gara mauruik jabatan, semua urusan duniamu bisa mambuekkan awak lupo ka Tuhan. Ndak picayo, Pak, cubolah. Baa talambek sumbayang, dek karajo buya. Baa ndak bisa ka masjid, dek latiah. Baa ndak sumbayang, dek banyak karajo. Dek ulah lamak karajo kalimik-timik, mancari ladiang jo mancari sabik, maatuih jarum jo maatuih pinjai, lah tingga pulo sumbayang muga. Ing, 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 dek ulah lamak duduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancari dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Mbak Mega, lah tingga pulo sumbayang ang, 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 dek ulah lamak lalok bakaruah. Dari mihrab lah pindah ka dalam tambuah. Ari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi balanguah, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang oh, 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 dek ulah lamak karajo di dapua. Mambuek sup jo mambuek bubua, buek paragede jo mambuek cinduik, lah tingga pulo sumbayang lu. Hum, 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 buek di ulah lamak olahraga. Balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang asa. Ang, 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 lamak jadi sopir oto. Dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulang jo sanjo, lah tingga pulo babuko Ini, Bapak Ibu, gara-gara urusan dunia saja. Anda lupa sholat, Anda lupa puasa, anda lupa ke masjid, anda lupa Allah. Oleh sebab karena itu, wahai seluruh kaum muslimin jamaah Masjid Istiqlal Binuang, pastikan apapun yang terjadi di atas dunia ini, pagunoan untuak mangana Allah. Baa lo caro itu? Nan tajadi di atas dunia ini, paguno untuak mangana Allah. Ndak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Semua yang terjadi, dunsanak, jamaah Masjid Istiqlal, semua yang terjadi di ateh dunia ko, Pak, ndak akan pernah terjadi doh, Pak, kalau ndak dek kudaraik Tuhan. Awak kalau bansaik, Bapak Ibu, sia mambansaikan? Ndak tadanga amek baso urang ndak? Awak kalau bansaik, sia mambansaikan? Kalau kayo, sia mangayoan? Kalau babauwe, sia mampabauwean? Kalau bacarai, sia mampacaraian? Kalau bacarai awak sudah ko kana Tuhan. Ni tantu di ibu bacarai. Tantu di ibu lah. Asai lah ibu nak tantu bacarai. Kalau takana di awak apapun yang terjadi di dunia ini, Pak, semuanya pekerjaan Allah, mako hati sanang dek jadi Allah. Apo yang tajadi tangko? Sakik. Kalau awak sadang sakik ko, Bapak Ibu, cegak ndaknyo? Kironyo kahandak Tuhan mati. Nan ma nan basobok tu, Pak? Ulang liak. Awak sakik, stroke. Kahandak awak kalau sakik ko cegak ndak, Ibu? Sehat, sembuh ndaknyo? Kalau kahandak Allah, mati. Nan ma nan tasuo? Sehat basuo apo mati? Mantap. Awak kalau manggaleh, kahandak awak bauntuang ndak, Ibu? Kahandak Tuhan rugi. Nan ma nan basuo, untuang apo rugi? Artinya apa? Sakit pun, mati pun, rugi pun, sengsara pun, tetap membawa hati mangana la ilaha illallah. Baru iduik awak sanang, Pak. Apo nan tasuo tabawo Allah neh, Pak. Jan kambiang itam dicari, baru sakik je baru je, Pak, pai ka dukun. Ha, dilayang limau, Pak. Ha. Layang limau, kironyo limau tu baputa dalam aia, manggeliang dukun, Pak. Baa je, Pak. Koyo dikanai urang. Nyo lah mulai ko. Sia urang kiro-kiro, ndak jauah bana lenggang dari katiak doh. Apo lah awak badunsanak ka diadu lai ko. Lenggang dari katiak tu urang mampia-pia, Pak. Sia kiro-kiro. Ciri-ciri je lah apo sabuiknyo kecek dukun tu. Ah, ciri-ciri e. Urang e gadang-gadang tinggi, kuniang lansek. Kiro e rumah e nan kuniang lansek tinggi tu surang minantu e. Lansuang bagaregak pulang, bapa jalan pulang. Oh, tibo rumah. Bagindo. Ah, kaba, Mak. Takana di awak, baa kok awak nan bagindo karajo, ah? Mangapo minantu e tu? Manga amak den kajo lah tuo ko je. Jalan bini den lai je. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Siriak, sakik, takana di sakik anu kan, pantang lah, tasampo si jundai lah, tasampo si lauik lah, sagalo macam lah, macam e. Ndak takana di tu, bahwa sakik disakikan oleh la ilaha. Tu mangko e, Bapak, kito dalam Islam ini diwajibkan mengkaji sifat 20. Supayo jan taraso urang nan bakarajo. Kalau awak sekolah di sanawiyah tu, kalai duo sanawiyah lah baraja wajib maapa sagalo puluah. Hayaik, alemu, kodaraik, iradaik, samiak, basir, kalam, hayun, alimun, kadirun, basirun, mutakalimun, ujuik, kidam, baka, mukhafatu hadis, wahdaniyah, qiyamu binafs. sihi. Dikaji sipaik Tuhan, Pak, baro apo juo nan tasuo, itu alah karajo dari la ilaha illallah. Baru ati sanang, dado lapang, apo nan tasuo mambuek awak mangana Allah. Tapi kalau ndak takana Tuhan doh, Pak, kok kayo dek santiang awak manggaleh, kok pintar dek utak awak tarang, kok rancak cantik dek pandai merawat, sahinggo indak takana lai doh, semua ini adalah pekerjaan Allah. Maka dengan tahun baru Hijriah ini, mari Bapak Ibu, kito berhijrah. Kalau salamo ko awak berhasil dek kehebatan awak, kiroe awak lah hijrah ko, Bu, awak berhasil dek Allah lai. Awak sakik disakikkan Allah, awak sanang disanangkan Allah, awak kayo dikayokan Allah, awak bansaik dibansaikkan Allah, awak hidup dihidupkan Allah, awak mati pun dimatikan oleh Allah Ta'ala. Kalau di siko tagak paham bapak-bapak, kalau di siko tagak paham mandeh-mandeh, induak-induak dunsanak ambo, mako hati akan tanang, dado akan lapang, Bapak Ibu, yo. Tapi kalau ndak mambao mangana Allah doh, kadang-kadang maaf, Pak, lah kayo lo mangko mato ndak amuah lalok, Pak. Mato kalau ndak amuah lalok, tibo gulo. Gulo ndak bisa dibuek ka kopi, Bu. Gulo e 600. Ndak lamo sudah tu seteru. Iyo manabuah-nabuah dado model. Tu baa lai, Pak, lo tantu nasib awak lai. Pak Haji lah stroke, anu lai. Iyo, dah, dah. Tu baa lai, awak ko jalan. Tu baa lai, baa lai, Bapak Ibu. Lah seteru awak baa lai. Hati-hati ibu-ibu. Apo penyebab panyakik ini ko? Penyebab panyakik itu di hati sajo, Pak. Hati rusuah, hati panuah, hati, oh, kacau, mato ndak amuah lalok, panganan ndak stabil. Dibawa urang ka Puncak Lawang, baliak Puncak Lawang, mangana Pangiang baliak. Ndak itu doh, Pak. Pananang jiwa, panyajuak batin, lah ditunjuakan dek Allah dalam Al-Quran. Apa itu? Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Pananang jiwa tu mangana Allah. Zikrullah. Maaf Bapak Ibu, kalau ambo buliah tahu, di siko, Pak, di Masjid Istiqlal ko, Pak, sudah sumbayang, lai ado urang mambaco Subhanallah 33 kali? Alhamdulillah 33 kali? Allahu Akbar 33 kali? Mantap. Kalau bisa ado waktu, Pak, fa'lam annahu la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. 100 kali, Pak. Itu penenang jiwa, panyajuak batin, Pak. Kini lah banyak musajik, Pak, nan indak amuah batasbiah. Ndak amuah, ndak musajik doh, imam itu nan lari dulu. Nyo jadi imam, "Assalamualaikum warahmatullah." Suaro pas wancang. "Assalamualaikum warahmatullah." Lari dulu kalua. Imam tu nan lari kalua dulu. Oi, waang jadi imam, manga waang lari? Samo jo awak jadi sopir, Pak. Sopir ko, Pak, caliak lah kaco spion lah, turun urang sabalah, eh. Duo turun. Urang turun lah lari sakali ka bawah. Ah, sabab itu ko, dek ndak ado pengkaderan, eh. Ndak ado pengkaderan tu, inyo tu lah bana. Nah, tu dia ayat ini, dia baco ayat panjang-panjang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Sainggo dah tuo-tuo tu, ha. Dek panjang ayat, dah bakelok-kelok pinggang. Iyo nyo jak tadi ndak tagantuik ni, Pak. Ai, imam katumbuhan ko, ayat e panjang. Yasin wal Qur'anil, 80 ayat ka dibaco. Urang tuo tu jaleh penti dek lah lapah. Abih kelok-kelok dek lah. Ade kalau paja, paja bisuak jadi imam, ade nak ka sumbayang siko dek tu. Kau mau, Pak Putri? Awak harus manyinggung. Ijra, kato Rasulullah, "Iza anakumul imam." Jikok kamu manjadi imam, pendekkan solatmu. Jikok kamu solat sandirian, falyutawwil, mako panjangkan solatmu. Kalau surang sumbayang tahajud malam, Bu, buweklah agak sajam. Tapi kalau jadi imam, alangkah indahnya ayatnyo nan apa dek makmum. Seperti, "Qul ya ayyuhal kafirun." Kalau salah awak, bisa urang manunjuakan. Tapi kalau Yasin, salah awak tu aniangnyo juo. Ah, tu lawan ayat itu apo-apo yang baco je. Baco dan manunjuakan. Ya, awak nak baco Yasin. Awak ya tak apo-apo, baco lah, mati lah aja. Cubo baco Qul Huwallahu Ahad, bisa urang manunjuakan. Mayang aja ayat e baco. Nyo panjang ayat e baco, panjang palo e balas deh. Ah, kasudahnyo urang tuo nak buang ka masajik ni doh. Baa tu, paja tu jadi imam mati lah ayat e panjang. Kadang-kadang bapak ibu lah bakelok-kelok pinggang. Iyo, kadang rukuk badatuak, Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Wah, sami Allah tu sami aduah deh tu. Bagus sami aduah tu memang sakik pinggang, eh. Ambo tu tagak, kalau ambo lah sajam tagak, lah sajam pas lah. Tak ado baa pinggang. Tapi cubo ambo tu sudah tagak. Alah, apo kecek tu? Matilah deh kalau iko tu sutek eh bisuak deh nak ka sato deh. Hati-hati. Jadi kalau salat sendirian, panjangkan salatmu, kecek Rasulullah. Kalau sumbayang manjadi imam, pendekan. Jan panjang bana. Ipo awak di urang balakang, usahoan ayek nan apa di urang balakang. Supayo kok salah bisa ditunjuakan urang. Kalau panjang tu ndak tantu di urang nak salah awak. Makanya panjang ayek baco. Alah salah surang, dah ndak ditunjuakan doh. Baa kau mangecek ah, cek. Yuang mangecek ah, cek. Lah sudah sumbayang salah kayo. Nah, ini makna hijrah. Partamo sakali, Bapak Ibu, kito lah jam 10. Yang partamo sakali, hijrahlah kapado arah yang lebih baik. Tingkatkan keimanan, ketakwaan kapado Allah. Nan kaduo, Bapak Ibu, jan sampai lupo amaliyah awak di bulan Muharram ini. Ndak bulan Muharram kini doh, Bu. Bulan Muharram tahun depan, kalau masih panjang umur, tahun depan, tahun depan, tahun depannyo lagi, kita 10 Muharram tu bapuaso. Aniaik iko, bismillahirrahmanirrahim, nawaitu sauma gadin. Tu dapek, indak? Tuka, nawaitu sauma gadin, biaso, fi syahri Ramadan, dah, Pak. Ini tuka dengan fi syahril Muharram. Sunatan lillahi ta'ala. Sengaja aku puaso bisuak pagi bulan Muharram sunaik karena beko tibo rumah makan sahur jan soleh pado talalok. Ambo iyo tibo rumah beko, ambo makan sahur jan soleh. Tadi sambalado sajo, tadi ado tiga. Ya, ambo makan nasi ko sambalado jo. Sambalado tapi kawannyo panggang lauak tu. Ibo sambalado ciek jo. Nah, makan. Nah, ini yang kedua. Yang katigo, bapak-bapak, ibu-ibu, di mana saja Anda berada menyaksikan kami, tenangkan jiwa dengan zikrullah. Ambo ulang baliak, tenangkan jiwa dengan zikrullah. Fa'lam afdalu zikri, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dengan Allah kito dahulu dunsanak. Dengan Allah kito kini bapak-bapak dan mandeh-mandeh. Dan akhirnyo kito akan kembali juga kepada Allah dalam kalimah la ilaha illallah. Walhasil, Tujuan ndak ado nan lain doh, Pak. Tujuan awak hanyo satu, selamat di dunia ini, selamat sampai akhirat. Rabbana, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin ya rabbal alamin. Iyo itu niaik awak, Bapak Ibu. Iyo salamaik awak di dunia ko ni, Bapak Ibu. Iyo salamaik sampai akhirat ni, dunsanak. Kalau iyo, amalkan Al-Quran. Amalkanlah Al-Quran, jadikanlah pedoman. Biarkan orang benci, asalkan Tuhan sayang. Terereng. Mudah-mudahan Bapak Ibu, berkat tahun baru Hijriah ini, alhamdulillah, berkat kebersamaan pengurus, ketua Pak Kodri, ya Allah, lamo bana ini maundang ambo, sajak di Lebaran Haji di Baliak, Pak Kodri. Alhamdulillah, dengan izin Allah, hari ini kita bertemu. Semoga membawa manfaat. Berkat hijrah ini, ambo inginkan, kalau ado nan alun solat tahun patang ko, solat lai. Kalau ado nan alun ka Jumaik, bapak-bapak, ka Jumaik lai. Kalau ado nan alun mambayia utang, bayia utang lai. Kalau ado nan alun bakasapoan, baru sanak ado nan indak bakasapoan ko lah. Ha, kan banyak tu lai. Ha, ancak barakaik hijriah ini, sapo lai, Bu. Tahukah anda, cukuik 3 ari awak ndak bakasapoan gara-gara sepadan, gara-gara cuci ratok, gara-gara air limbah, gara-gara anak. Cukup 3 hari tidak bakasapoan, ibadah anda ditolak oleh Allah Ta'ala. Berkat hijriah ini, mari kito pindah kapado bakasapoan, supayo awak diridoi oleh Allah Ta'ala, diridoi di dunia ini, diridoi di akhirat, selamat salamo-lamonyo. Amin ya rabbal. Terpaksa, Bapak Ibu, sabalun ambo akhiri, ambo terlalu sanang mancaliak urang siko, ambo jaminlah sado awak di siko ko, ambo jamin sado alah masuak sarugo. Eh, nyo basarek, Bu. Sarek ndak bagian pitih doh, Pak. Nah, itu sarek. Ambo kamari badakwah dari Pariaman, ikhlas. Ndak ado maarok apo-apo. Kalau ndak diagiah-agiah bali minyak oto, sopir ndak diagiah, ndak baa-baa. Kalau ndak sagan awak. Iyo sajo buah tu. Kadang-kadang ado lo dek mamak ndak tahu paretongan. Minyak je lah sakian, oto sakian, sopir sakian, ambo ka singko je. Aja tolak 5 piah je awak. Ah, biar mo ndak lo maarok itu tu doh, Pak. Kalau urang Minang ko, diuji mangko dipuji, dicubo mangko picayo. Kami uji mangko, ujilah. Cubo ndak agiah beko. Iyo, ujilah, mukasih beko. Habis suak jantan tapi aman. Ah, ndak ado urusan masalah pitih mamiti tu, Bu. Cuma awak dek urang Minang, pulang kapado raso jo bareso. Ah, sarek masuak sarugo tu ko. Sarek indak badoso. Baa dunsanak siko, ado awak badoso? Ah, lah jadi masuak sarugo. Itu jadi, eh. Ah, sabalun ambo pulang, Bapak Ibu, ayo yang selanjutnya. Doso itu di Padang ini hanya tiga. Abiah doso ko, Pak, buliah mati, pasti doso ko. Nan partamo, doso tubuah. Liek doh awak batubuah. Oi, dunsanak, ayo batubuah. Namo doso e, pa date pa, siak date siak, pa. Nan dikajian pasiak, tahu lai bakarajoan. Sumbayang tu basubuah tu batagak. Oi, sumbayang basubuah batagak. Bagunciang basubuah batagak. Ha, kan tantu ribo itu. Sagalo induak nan bagunciang, itu namonyo pasiak. Sagalo apak-apak, ibu-ibu nan indak sumbayang, itu namonyo pasiak. Nan kaduo, doso nyawa. Lai awak banyawa? Namo doso e, sin bawasi, ra yo bawari, adapanmu, nun datena, baya bawapiak, hati papek di lua, gancuang di dalam. Baa caro maabiahnyo tu ko? Tahun 2021 nanti ambo ka main. Insya Allah, kalau diundang, diundang, mano ambo main. Lah, ado tigo urang kaji awak, karano wakatu nan mamisahkan kito, panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sajak bak kini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sajang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo, talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun Bapak Ibu, ambo minta maaf. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito.